Nar uqshoe aer-eu lof-aer tiqbyan gar ja siq, uqduq yur laer aer teu-anr ja tsaf maqbov ja. Uqduq yur laer aer teu, khoerngae ngar siqnya lar siqnya lar ngae, uqduq yur yur nga jer laer, uqduq yur dovle nga jer laer yarngae maqir puiq ni shaq arlawq. Myawq ngae yarngae maqir puiq ni. Nar uqduq yur teu aqjeq mirnae uqduq yur laer teu yur nga laer garkawv janaeq nya. Uqduq yur nar, aqcawq-eu sanqpaq nae, aqcawq sanqpaq geuf nae jawr-eu deuq nae yawhuiq deuq nae jaqmyawf bimyawf-eu, jaqmyawf bimyawf-eu khoer aqdui aqkaq tsawrjeuq-anr bimyawf-eu ghae nga. Aqdui aqkaq tsawrjeuq-anr myawf-eu ghae nga. Aqjox myawf nga laer nar khoerngae nar, sanqpaq uvlanr uqmov jawr nar, sanqpaq-anr kawq yadov-a. Arlawq, iqnan aqdui aqtaq meuq ghawq ni yadov nga lawr, parsiq laer aer teu kawq nga. Sanqpaq kawq yadov khoer-aq, khof dovle nar, anrmir kar shar kar mile nar sanqpaq yataf naeq nga, cae mur mile-eu mae. Khoerngae keuvni nar, shaqbeuv saeq ghawq yabif-ir-a jer. Yaqteq beuv saeq ghawq yabif-ir, shaqjir cirghaq beuv saeq ghawq shaqjir yabif-ir, khaqtsaev beuv saeq ghawq shaqjir yabif-ir, ovpur beuv saeq ghawq shaqjir yabif-ir-a jer. Sanqpaq khoer miqsiq miqdzar sanqpaq bif-a jer. Nar caersiq lafmuir laf sanqpaq bif nga. Teumirnae miqsiq miqdzar-euq bif lof-aer shaqjir khoerkeuv shaqjir khoer beuv saeq nar dawq yabif-ir-a khoer-aq garkawv lavjav nga nar. Aqjox javlar nga laer nar, yaqteq beuv saeq bif-ir, jaqghanr yawnyir shaqjir ghawqmyani-anr, khaqtsaev beuv saeq bif-ir, shaqjir ghawqmyani-anr jaqghanr aqtuir taef laer ghae mirnae, ovpur beuv saeq nae bif-ir ngae bawjawr-aq, jaqghanr ghawqloe-anr shaqjir circuiv taef laer ghae mirnae garnae yawganr yanqlar nga laer, aqyawfmaf nae maqbi taf ni, aqdui lawrciv yaq geuf nae jawr ngae nuisanr lawr laer aer-eu teu khoerngae, tiqgar taer sanqpaq taer ghoe nya nga. Arlawq khoermirnae nar khoergar nae maqbi taf ni yawqha yawqha lawrpaf jeq. Teumirnae nyanrbeu lawrciv geuf nae jawr duq-eu yawqha yawqha lawr mae lawr. Nar ghaq durni, uqduq yur laer aer-eu tanr par-aer ma nar, caersiq yoeq teu tawv sanqpaq bif nga. Caer yaq keuv caer kayaq keuv-ar nar, caer lafle-awq de, caersiq yoeq tawq lafle-awq, caersiq yoeq lafle-awq laer yawqjeuq navluf-anr aernaeq nga nar. Nar-aq, aernaeq-awr bi lafle nar, aqkaq yaq bae bif-eu caersiq yoeq khoer-aq safjav nga jeq. Safjav-awr bif nae bi ka ler nga nar, nar aqcawq aqkaq daef jir aqkaq yaq maqka daef nya. Maqka daef nya mirnae, tiqpov par-ir nae sanqpaq bar nar-ir nga nar, sanqpaq-or laer, ngaq nae caer ka-eu maqdaef lar le laer. Nar nawmaf aqkaq nae ka-eu maqdaef lar, aqcawq nae ka daef-ar gar nae nawmaf aqkaq nae ka-eu maqdaef-ar nar, nawmaf aqkaq teu yanr maqjanr ngaq lawr laer, tsawrhaq uqduq tov nae lawr nae ka ler laer, maqsaf jav-eu paeqnaeq nga ngeur jawr. Teumirnae gar nae uqduq yur laer khoer, nar khoer-aq sanqpaq nae khaer lof-aer tsawrhaq uqduq mawrtsanr-anr yarsaq-anr myawq ngae yar ngae ir-awr nae, uqduq tiqsiq tov laf-aer nae lawr nae ka nar daef-ar nga. Aqdir aqma nar uqduq khoersiq lawr-euq baqdanae daeflar-euq ngae nga. Caersiq maqsaf jav mir daeflar nga khoer. Aqjeq mirnae khoerlof yanq nga laer, aqjeq mirnae sanqpaq khoerlof ganr nga nar, aqkaq yaq heu-aq khoerngae baqdanae yawganr-a jeq yawganr. Arlawq, yawganr yawnya, nyanr khawf nya-awq sher. Yawganr yawnya aqdui aqkaq yaq. Arlawq, hawghae lef ngae, arbof dzawrgor ghawqmya jawr, aqyuif geuflaf ghawqmya jawr-a nar, aqjeq arjeq, bawrlor lor laer, awbawtawv lor laer, sawrcawv lor laer, kavnav lor laer keuvler ghawqmya jawr. Teumir yawganr nga laer siqnya mirnae, sanqpaq khoer aqyawf daeqlar nga laer aqkaq cawqcawq aqkaq bi lavsaef-eu laer, uqduq yur nae ka laer, uqduq yur nae ka-ir laer maeqnaeq nga nar. Haeq gar nae nuijan khoer aqjeq mirnae uqduq lawr nae ka nae daeflar-euq nga laf maqngeur nar, caersiq maqsaf jav mir-aer daeflar nga laer khoer maqpyaeq tser siqnya mirnae janrjanr-aer uqduq yur yur laer baw nga nar. Teumirnae heu aqcawq-eu jaqmyawf maershuir, arlawq, aqdui aqkaq yaq shuir saef laer shir-eu nga lawq. Teumirnae dawqyoer byanr nar, aqdui aqzanq geuf par gharjeq-aq, aqdui yawganr ganr laer yanoeq nga. Geujeq kawv ni, geujeq garkawv khawf ni arlawq.